Off-grid majake pisikesel troopilisel saarel kõlab nagu unistus, aga kuidas see päriselt välja näeb? Ja kas suhkruõunad on juba korjamiseks valmis? Tänases videos teen teile väikese tuuri oma tagasihoidlikus saarekodus. Kui ma siia saarele tulin, siis olin aastaid ainuke elanik sellel tänaval. Peale selle kivise tee oli ümberringi ainult tihe võsa ja ühtegi maja mul ümbruskonnas ei olnud. Tänaseks on võsas saanud kõrge mets ja üle tee on kerkinud rendipangalad. Olen üritanud aias säilitada kohalikule taimestikule omaseid puid nii palju kui võimalik, et oleks veidi selline džungli tunne, aga samas olen istutanud ka palju viljapuid. Hakkasin siia viljapuid istutama päris algusest peale ja osad puud on juba üle 10 aasta vanad. Mul kasvab aias 6 suhkruõuna, 3 guavat, papaia, tähtvili, banaanitaimed, avokaado, graviola, 5 granaatõuna, palju grenadilliväete, mõruapelsin ja tohutult suur mangopuu, mis tundub olevat üle 30 aasta vana. Kõik viljapuud on seemnest idandatud ja loodushoolde antud. Umbes nädal peale saabumist hakkas üks banaanitaim õitsema. Varsti saab banaaniõie salatit teha. Enamus puuvilju valmivad siin suvel, aga paar suhkruõuna on veel puugiles alles ja välimuse järgi täitsa küpsed. Suhkruõun on korjamiseks valmis, siis kui ta koore segmentide vahed muutuvad kollaseks ja kui ta on katsudes pehme. Seest näeb ta välja selline. Iga koore segmendi küljes on väikene viljalihatükk ja maitselt on ta väga magus, sest tegemist on ju ikkagi suhkruõunaga. Minu eluase koosneb pisikesest elumajast ja pesumajast. Elekter ja vesi tulevad taevast, mis tähendab, et kogu elamine on võrgust väljas. 1 kilovatine päikeseenergiasüsteem toidab ära väikese külmkapi, valgustuse, Starlinki ja laadimisvajadused. Vihmavee kogumiseks on 2 tsisterni, mis mahutavad kokku 800 gallonit vett. Seda ei ole just kuigi palju ja veega peab eriti ettevaatlikult majandama. Pisimajale omaselt on ruumi täpselt nii palju, kui vaja läheb, aga alati jääb puudu. Olen proovinud seda vähest ruumi ära kasutada nii efektiivselt kui võimalik. Ehitasin eelmisel aastal endale pisikese basseini, aga seda ei ole veel jõudnud käima panna. Eelmisel talvel oli seal väga mõnus hommikuti sulistada ja pärastlõunase kuumuse eest jahutust saada. Eluhtra saar asub Kariibi mere serva ja Atlandi ookeani vahel. Kohalikud kutsuvad ookeani poolt Northside'iks ja mere poolt Southside'iks. Mõlemad veemassid saavad kokku Glass Window sillal, kus saab vaadata korraga nii ookeani kui merd. Saar on pikk ja kitsas lubjakivimass, kus ei ole mageva järvi ega jõgesid. Vaatamata peaaegu olematule mullakihile ja enamjaolt kuivale kliimale katab kogu saart tihe võsamoodi padrik, mille kohalikuks nimeks on The Bush. Minule kõige lähim asula on Gregoritown. Nunnu asun paari poe ja kõrtsiga ning kuulus maailma kõige magusamate ananasside poolest. Gregoritowni ümbrus on ananassipõlde täis ja suve tippsündmuseks on siin ananassifestival, mis toimub juuni alguses. Selline minu elamine siin ongi, looduse rüppes ja meelevallas, vahest tormipilvede all ilma elektrita ja põua ajal veepuuduses, kuid enamus ajast mõnusas külluses ja tasakaalus. Aga mis kõige tähtsam, võrgust väljas ja vaba.